Sige po. Nagustuhan ni Kuya, no? Kuya, dadagdagan ko yan. Dadagdagan mo yan. Joke lang. Kahit ano lang yan, basta masaya tayo. Hi, baby. Hi, baby. Kasama din siya last year. Opo. Kasama din siya ngayon. Ano? Maghanap tayo ng ano, Ayan, ayan. malukay yung pang malakas ako dito, Kuya eh. Ayan, yan yung mga... Yung soda pop. Saka yung ano ba yung ano? We're going up. Golden. Ay, si baby, Hindi oh. naman pang Pasko yun. Si baby, Sasaya oh. si baby, bibigyan candy, oh. Dali. Ayan. Oh, sasayaw yan. May candy, may candy. Dali. Oh, there. Go, baby. Oh, galing, oh. Yan, oh. Wow! Galing ah! Yan, oh. Wow, galing ah! Yay! Yan, oh. Hey! Hey! Oh! Ay! Everyone's dancing merrily. Sige, gusto pa. Rocking around, raising the tree, let the Christmas spirit sing. Go, baby. They will have some pumpkin and fun, and we'll do some caroling. Yay! Yan. And so feeling when you hear songs and singing, let's be jolly. Let the hearts feel proud and falling. Go, baby. Dali, bibigyan candy. Marami candy. Everyone's dancing merrily in a beautiful day. Yan, oh. Oh. Galing ah. Ginagaya ka. Wow, ang galing. Sumusunod din siya. Yay! Galing! Merry Christmas. Bigyan mo na yan. Abas. Oh, baby ah. Ito sa'yo oh. Ayun yung andun sa ilalim ng ano. Nasaan na? Ibigay mo na. Ito. Thank you po. Thank you. Ayan. Okay. Merry Christmas, bebe. Pasensya na. Hindi. Kuya, Masok. ako masi. Salamat po. Sipagan mo ba para makarami? Oo. Oh, baka karami ka dyan. Sayaw-sayaw lang, no? Sumasaya nga pag tindahan. Pag walang tindahan, di sumisaya. Marunong. Marunong mamili. Kuya, thank you. Thank you po.